Jeudi 5 avril, Megan Fox et Brian Austin Grant en vacances à Hawaï, le couple de stars s'est rendu pour la énième fois à Hawaï. Megan Fox et son mari, Brian Austin Grant, ont été aperçus roucoulant sur la plage de Kealuakona, rapporte la chaîne E. Les deux tourtereaux se sont promenés sur le sable fin, main dans la main, échangeant des baisers. L'île paradisiaque semble être la destination fétiche du couple, qui s'y est marié au cours d'une cérémonie intime en 2010. Ils y étaient retournés en 2015 pour une lune de miel bi, et en 2016 pour la baby moon de la sublime actrice. Si de nombreux couples emblématiques de la sphère de Hollywood se sont brisés ces derniers mois, leur idylle semble avoir de beaux jours devant elle. Vivica A. Fox se livre sur sa relation avec le rappeur 50 Cent. Vivica A. Fox a célébré en début de semaine la sortie de son dernier livre Everyday Il Muscling, un titre clin d'œil au tube du rappeur Rick Ross. Mais ce n'est pas de ce dernier qu'elle parle en long et en large dans son livre autobiographique. Dans son œuvre, l'actrice de 53 ans lève le voile sur sa romance avec 50 Cent. 50 est définitivement dans le livre. Je suis passée à autre chose, et je suis heureuse, a-t-elle déclaré à page 6. L'année dernière, nous avons eu une querelle, et il y avait des choses qui n'était pas clair sur notre relation. Mais maintenant, quand vous lisez le livre, tout est limpide. J'ai beaucoup de respect pour lui, je suis en paix avec ça, et je pense qu'il l'est aussi. Fermez les guillemets, l'actrice confie également avoir été hébergée gratuitement pendant un an chez Prince. Cela a été une période superbe, j'ai eu tellement de chance d'avoir de tels amis, qui ont pris soin de moi, et c'est ce qui est dans les livres. Ma voix, mon voyage, fermez les guillemets, double date, Matt Damon, Créance Worth et leurs épouses en Australie. Plus on est de fous, plus on rit, les deux couples de stars ont décidé de partir à 4 en vacances à Byron Bay en Australie, rapporte TMZ. Matt Damon et Créance Worth accompagnés de leurs compagnes respectives, Luciana Barroso et Elsa Pataky, prennent du bon temps sur la ville côtière. Les hommes ont tombé la chemise et les femmes ont sorti leurs plus beaux bikinis. Au programme, surf, promenade sur la plage et bronzette.